Eka Suratoni Putra Kades Kodi Pamekasan. Babak kedua. Semakin jelas, Raja. Mara. La iyâ, nga' rowa. Ayo. Aman, karè mèra. Mèra, aman, aman jâ, padâ aman jâ. Col. Iyâ, Salèmpang Selleng Songennep. Nomor pètto' sebentar dulu, kawan. Ghâdhuwânna April Sumenep. Aman jâ. Karè potè. Col. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 12, Keper Konèng, ghâdhuwânna Kades Durin Bârâ' Bângkalan. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 23, Nyang-nyang, ghâdhuwânna Indi Kodi Pamekasan. Samangkèn nomor 26 amoso nomor 28. Nomor 26 Kalajengking, ghâdhuwânna Encang Sumenep, bâdâ Moging Bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomor 28 Sri Gunting, ghâdhuwânna Muhammad Gibran Surabaya, bâdâ Moging Tèmor Salèmpang Potè. Sama-sama aman. Bapak Budi. Col. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 26, Kalajengking, ghâdhuwânna Encang. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 42, Korban Perasaan, ghâdhuwânna. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 52, Bunga Desa, ghâdhuwânna Imam Ambet Pamekasan. Pancoran mèra ijo, mèra ijo, mèra ijo. Col! Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 58, Pancoran Mas, ghâdhuwânna Yuda KK Pamekasan. Semakin Babak kedua, Pool A golongan menang. 30. Remblong. 20. Ayo, Geridu. Catet kadi, sampai catet kadi. Awas. Geridu aman. Ayo, Remblong. Remblong. Aman, Remblong. Aman, col. Sampang. Aman semua, maju. Iyâ, Salempang Potè sè mennang. Nomor 9, Madura Bergetar. Ghâdhuwânna Ibrahim Lan. Beton balap. Sabu Jagat. Sareng nomor 16, Setan Merah. Oh, berarti bhender setan merah. Cul! Iyâ, Salempang Merah sè mennang. Nomor 11, Sabu Jagat, Haji Samsul, Jakarta. Samangkèn nomor 17, 17 B sareng nomor 20. Nomor 17, Singo Barong, ghâdhuwânna Rifai, bâdâ Mugi Bara' Salempang Merah. Amoso nomor 17 B, Biang Rondo, ghâdhuwânna Haji Ragis, bâdâ Mugi Tengnga Salempang Celleng, sareng nomor 20, Angin Topan, ghâdhuwânna Haji Samhuri, Kadus Ambon Pamekasan, bâdâ Mugi Tèmor Salempang Potè. Aman, aman, sama-sama aman. Mon sè celleng ghi sopona sè nambung jiyâ, deh. Aja. Padâ maju. Iyâ, Salempang Potè sè mennang. Nomor 20, Angin Topan, ghâdhuwânna Haji Samheri, Kades Ambon Pamekasan. Aman. Padâ aman. Padâ aman. Jalur kudu bola, Pak. Jul. Iyâ, Salempang Merah sè mennang. Nomor 30, Paku Alam, ghâdhuwânna Haji Sugi Tova Maulana Pagedanan. Semakin full 45. Jul. Tetap. Iyâ, Salempang Merah sè mennang. Nomor 25, Layar Angkasa, ghâdhuwânna Edi Saputra. Semakin tinggi, semakin nomor 43, masuk nomor 43, sareng nomor 45. Nomor 41 kosong. Amoso nomor 43, Tuan Muda Ghâdhuwânna Iyan Murtaji, bâdâ Mugi Tengnga Salempang Celleng, sareng nomor 45 Surya Loka, ghâdhuwânna Anissa Putri Ramadhani. Murtaji, bâdâ Mugi Tèmor Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siap lagi bingkai full C pertama. 47 kosong, amoso nomor 50. Nomor 50 èocol kadhibi', torè. Ya. Aman. Apa dia? Sama-sama aman. Celleng. Celleng. Cul. Surya Loka, ghâdhuwânna Nisa Putri Ramadhani Martaji Pamekasan. Iyâ, Salembang Putih sè mennang. Nomor 50 Hajar Bos, ghâdhuwânna Hajar. Merah depan. Merah ya, merah ya. Iyâ, Salembang Merah sè mennang. Nomor 51 Balap Setan, ghâdhuwânna Kades Ambon Pamekasan. Mati biasa, mati lah. Sebagai nomor 58, amoso nomor 59, sama nomor 61. Nomor 58 pendatang baru, ghâdhuwânna Haji Edi. Bâdâ Noging Bârâ' asal Lempang Merah. Amoso nomor 59 kosong. Sareng nomor 61 Lek-Kolek, ghâdhuwânna Yon Rempong. Bâdâ Moging Tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai bingkang 63, 65, 67. Torèngghâl. Jul, Jul. Iyâ, Salembang Merah sè mennang. Nomor 58 pendatang baru Haji Edi. Aman. Cisrawi. Ma', otola.